Rinne muid chlár televíse dar bhainneam dul a bhíon agus is é a bhí a gceist sin gur gneacham a héan agus cara lom dara chu mar acu amach ar an mhóthir. Osú muid a gondíon dún agus hastal muid ó balla sugam san sin a gondíon dún go balla darach a chuir caine agus bhí muid géirí a bheith beo ar cabbí bí a bhíon a hocalinn teachtar ar a bhallach. In iad le bhhain is tuithe gur úsid muid chud den Stardust beidir céad rud ar máidín agus brachan na orneacha olbhú don bhreacfasta copan de té na antóga agus réilen ar a bhóthir. Chaithín héan chud mhór ar néascaracht agus ar an seilg agus ar cuairdaach bí a chládaí agus a léhéidí sin. A tá darach millteannach ólach ar na plandaí agus caiise sin chud mhór ama ar cuairda plandaí difriúla atá inéite agus glasairí agus a léhéidí sin. Bhí áitithí in san tír a bhí gan ar bia a bhí gan ar aon rud. Bhí lámháin gur chaith muid i bort i glan Calum Cillian sin. Bhí an taulan gur tháinig muid ar fisún a bhí marí ar Hiva Valley ar a bhallathe se agus bhí sin agin mar bhéile. Ac bé sin dearthain go mó ihe ionta ochrach agin sna crachan sin. Bhí cuid mhór bí a choirlínta sora mo Hiva Bláiste. An lúis mar hampla, éisc féin féchhair lán chráha nach nítear an seo an éireann ar Harabí ach go bhfuil na látha an seo lán lá. Chap muid ceann acu sin agus chuir muid ar freachtain agus chuir sé iontas ar an có blast agus a bhí sé. Agus chuir sé iontas ar an ctíí ná níos an muid seo. Tá ar a lán leis na éisc sin agus ní hin muid iad agus is mór trúí ó tá muid a chailú amach ar eispras bí a galantain sin. Mecinn tú muid a stopú codla muothairí ar rinne muid sin a bhírinne. Aon áit a chur muid sús pobl chodal muid John. Ní raibh chur a ggéil mar sin. Daithin muid go luú a gur ó héana agus darach beirt go hulk mar seilagóirí. Agus má bhí muid le feolar bhí ihe bhí muid a brag go mór ar an éiscreacht. Sin é. Sin rud ar tháinig muid fan honne. Bachar a bhéal sin. Bhí muid an áit bhhain ar óthir agus dúrú linn gur Bear Grylls in san cheantar na ra bhí sé a dhéanamh clár an éireann. Agus hála sé gur ó an duine a bhí plé leisin gur chasmuid leis ar a bhalla. Agus chuir sé ceistar in ceir muid go le stopú agus dúirt muid grúmuid a campbell was ar a crackan sin agus dúirt se dís tíana stoppan sibh san Austin seo áitir ó Bear Grylls é héan. Go thomlann dearthainn gur éirí go hínta máileann. Tháinig muid ar chud mhór bia, tháinig muid ar feol agus ar glasairí agus mar sin. Bheith óirt na huaireanta caiithú ar na craic agus na cuilte agus ar na hiscabhálaí agus mar sin le bheith an ihe mar a ddí muid. Nílann 6 bia sin ar fáilte na siopaí. Tá dána aon nimhú ná galar ná aon rud an 6 sin ornaí ar Harabí. Bhí sé deas a bheith choráithní ar an tír agus ar an dúlra mar a chur muid tríd an bhí.